Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog niam laus Mas Kim, ib tug ntxhais Hmoob xyaum haiv neeg neeg. Hnub no ces kuv yuav muab ib tug niam hluas nws txoj me kev tu siab coj los tham thiab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv sib coj mloog thaum pib mus txog kiag rau thaum xaus thiab os mog. Tus niam hluas no zaj neej neeg muaj lub npe hu hais tias txom nyem li kuv, koj thiaj tsis yuav. Xyov li tiag yom ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Lub sij hawm tam sim no, tsis hais Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, lossis txawv teb chaws, tsis hais lub teb chaws twg los kuv xav hais tias ntshe yeej zoo ib yam. Vim cov tub ntxhais hluas nyob rau lub sij hawm tam sim no, tsis hais tus twg los yeej ntshaw tus txij tus nkawm kom muaj nyiaj nplua nuj, ntshaw tus txij tus nkawm kom muaj nyiaj muaj kub. Tsuas muaj tsawg tsawg leej xwb uas thiaj li xaiv ntawm txoj me kev hlub, thiab thiaj li xaiv ntawm lub siab lub ntsws. Es yog li cov neeg feem coob uas poob kua muag rau txoj me kev hlub, thiaj li yog cov neeg pluag, cov neeg txom nyem, zoo li tus niam hluas no ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Tus niam hluas no txoj me kev hlub tshwm sim nyob rau sab Nplog teb. Nws kuj tau hais tias, koj yog sim me neej no, kuv niam thiab kuv txiv peb txoj hmoo nim tsis zoo. Yug los nim yog cov neeg pluag pluag, cov neeg txom txom nyem, es tsev zoo los twb tsis muaj nrog luag nyob, tsheb loj los twb tsis muaj nrog luag tsav, ib pluag qab los twb tsis muaj nrog luag noj, ib daim zoo los twb tsis muaj nrog luag hnav. Es tiam no kuv tau los hlub nrog koj, thiaj li tshav ntuj puag nram qab ha. Txawm kuv yuav hlub koj npaum li cas los kuv txoj me kev hlub thiaj li swb nyiaj txiag tag. Txawm kuv niam kuv txiv yuav ua zoo rau koj npaum li twg los thiaj li swb tus neeg uas luag muaj txhua tsav txhua yam os. Tiam no kuv nim yug los txom nyem, es kuv thiaj li tsis tau koj. Ces cia tos seb lwm tiam nws puas muaj tiag, es kuv mam li mus thov dua ntau nqa dua ntawv, mam mus thawj dua thiab mam mus ua ib tug me neeg uas muaj muaj nyiaj, seb nyob rau tiam tshiab kuv puas yuav tau koj lub siab thiab puas yuav tau koj tus me neeg uas kuv hlub. Es ib tsoom me phooj ywg Hmoob, tus niam hluas no zaj neej neeg ces kuv muab tham thiab muab hais los xaus zoo li no xwb. Kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej nim nrog kuv sib coj qab mloog thaum pib los txog kiag rau thaum xaus no thiab mog. Yog nej leej twg uas ho nyiam mloog kuv zaj neej neeg thiab xav mloog kom ntau tshaj qhov no los nej kuj mus mloog tau nyob rau tom kuv tus YouTube uas muaj lub npe hu hais tias Mas Kim Mas Kim. Es kuv thov nej txhua leej txhua tus ho pab mus kom like thiab kom subscribe ua kev txhawb siab rau kuv haiv neej neeg lawm yav tom ntej thiab mog. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os. Sawv daws nyob zoo.